Радио «Крым Реалии». Эфир утром с 7 до 10:00 на сайте Крым Реалии. В 8:30 утра и в 18:30 на средних волнах АМ. Частота 549 кГц. В FM-диапазоне на частоте 107 МГц. Новости. Важные события. Мнения экспертов. Крымчане имеют право знать. Приветствую всех, это радио Крым Реалии. Сегодня мы поздравляем всех украинцев, которые живут как на материковой части Украины, так и на временно оккупированном полуострове Крым с Днем независимости Украины. Это уже 26-й день независимости Украины, который отмечает страна. И поздравления приходят к нам, также радио Крым Реалии приходят в социальных сетях от Ольги Явдык. Я зачитаю лишь несколько. Крымчане, земляки, я люблю вас и всем сердцем с вами. Держитесь, мои хорошие. Крым – это мой украинский Крым. Людмила Заяц из Крыма. С Днем Незалежності Україна. Віктор Поліщук из Крыма. Зі святом Україна, будьмо, Вікторе. Катерина Нахайченко. З Днем Незалежності, рідна країна. Івана Бларна із Крима. З Днем Незалежності Україна понад усе. Елена Зубро, с Днем Незалежности Украина. Спасибо вам, коллеги, спасибо наши радиослушатели за такие поздравления. Напомню, что радио Крым Реалии с вами каждый день, с понедельника по пятницу, утром и вечером. Утром в 8:35 и вечером в 18:30 на средних волнах на частоте 549 кГц. Ну и, конечно же, в интернете, в социальных сетях. Ищите нас в Фейсбуке, ищите нас в Ютубе и читайте сайт Крым Реалии. Итак, мы продолжаем нашу программу. Тема дня. Тема дня у нас сегодня, конечно же, День независимости Украины. И это уже 4-й День независимости Украины, который крымчане отмечают вот в состоянии российской оккупации. Далее в нашей программе будем говорить с Борисом Бабиным, постоянным представителем президента Украины в Крыму. Борис, здравствуйте. Доброго дня. Борис, вот вас не так давно назначили на должность постоянного представителя президента, и мы сегодня уже общались с крымчанами, которые приезжают и оформляют документы, украинские документы на территории Херсонской области. На ваш взгляд, и жалуются на то, что не всегда удается сделать это быстро и оперативно. На ваш взгляд, что необходимо здесь поменять? Что-то на законодательном уровне, или все это решается, вопрос выдачи украинских документов, просто на уровне более человечного отношения чиновников по отношению к крымчанам? Ну, по-перше, хотілося б від імені привітати усіх кримчан і всіх громадян України зі святами, з Днем Прапора, з Днем Незалежності. Щодо того питання, яке ви озвучили, насамперед справа не в законодавчому якомусь прогалинах, бо дійсно є складні моменти, іноді бувають, не врегульовані щодо встановлення факту особи. Ну, але це стосується насамперед ситуації, коли людина загубила та чогось немає. Зазвичай більшість проблем пов'язані з найпростішою готовністю інфраструктури материкової України до надання цих адміністративних послуг. Ми вже робили зустрічі з Державною міграційною службою і в Херсоні, і вчора я був на нараді у Генічеську. Ситуація дуже суперечлива. Знаєте, усім дуже зручно, коли є проблема, ну, чиновниками маю на увазі, бо хтось її вирішує, звісно. Є абсолютно незрозумілі ситуації, ну, наприклад, я не правоохоронний орган. Але чому в місті Генічеську є 2 автомати, які можуть забезпечувати фотографування людей на паспорти, але через те, що там не призначено персонал, працює лише 1 автомат. Ну тут, ну, знаете, это просто, ну, это не... То есть для этого не надо менять закон, да? Это вот именно просто практика применения. Це просто свідчить, це свідомо. Певні особи свідомо це роблять, і цю ганебну практику ми будемо припиняти. А кто может повлиять на изменение этой ситуации? Ну,
голова Державної міграційної служби. На жаль, за тиждень роботи я ще мав нагоду зустрітися з регіональним представником міграційної служби в Херсонщині. На жаль, чомусь так з нею не склалося зі мною зустрітися. Ще є державне підприємство «Документ», ми з ними також будемо працювати, щоб на Крим працювали електронні черги. Ще також є питання СНАПів на КПВВ, тобто центрів адміністративних послуг, там також нужен персонал, щоб людей фотографувати. Тобто тут насправді не можна кивати головою на законодавство, ні. Тут питання практичне, питання управління, питання, як у нас, на жаль, дуже часто бувають, абсолютної відсутності бажання багатьох посадових осіб щось зробити на користь людям. Угу. Мы это будем выправлять. Ну, я пожелаю вам успехов, да, в этом исправлении, потому что, наверное, это действительно очень важно для Украины, чтобы люди чувствовали себя, приезжая из оккупированной территории, в стране действительно неограниченных возможностей в свободной Украине. Спасибо. Борис Бабин, постоянный представитель президента Украины в Крыму, был на телефонной связи со студией радио Крым Реалии. И у нас есть сообщение, которое только что появилось из Крыма. Значит, в Симферополе на железнодорожном вокзале задержали двух девушек из Украинского культурного центра, Галину Балабан и Алену Попову. Заявили, что на них есть ориентировка, согласно которой они занимаются незаконной деятельностью, увезли в железнодорожный РОВД. Теперь беседуют с оперативником. Это пишет Антон Наумлюк, корреспондент «Радио Свобода». Полагаю, что продержат часа 3, предъявят очередное предупреждение об ответственности за ведение незаконной деятельности и отпустят. Участников Украинского культурного центра регулярно задерживают перед или во время украинских национальных праздников, чтобы они не проявляли публичную активность. Ну, вот как сегодня, когда были первые задержания диверсантов и инцидент в Армянске, участников центра допрашивали, не были ли они с ними как-то связаны. Так что, надеюсь, ничего серьезного, но все же обратите внимание. Будем обращать внимание за развитием этой ситуации. Вы можете прочитать на сайте Крым Реалии. Мы обязательно свяжемся и с участниками Украинского культурного центра. В общем, мы следим за этой ситуацией. Сегодня 24 августа 2017 года, День независимости Украины. Это 4-я дата, которую крымчане отмечают, День независимости, находясь в оккупации. От кого же зависит решение крымского вопроса? Есть ли какая-то сила, которая посадит за стол переговоров Россию в отношении Крыма или заставит Украину даже безо всяких переговоров просто уйти из полуострова? Вот об этом мы будем говорить дальше в нашей программе с Рифатом Чубаровым, главой Меджлиса крымско-татарского народа, народным депутатом Украины. Рифат, здравствуйте. Доброе утро. Я на площади, может быть, будет плохо слышно, но мы попытаемся, пожалуйста. Да, но в любом случае, знаете, это замечательно, потому что сейчас наши радиослушатели, те, которые особенно в Крыму, они могут услышать, что идет подготовка, последние такие подготовительные штрихи к параду на День независимости Украины, который начнется в 10 часов. Рифат, сегодня, вот в День независимости Украины, хотелось бы услышать ваше мнение, кто, с помощью каких инструментов на сегодняшний день, с помощью каких своих союзников, друзей, партнеров на международном уровне Украина может повлиять на Россию для того, чтобы Россия стала придерживаться международного законодательства, международных договоров и вернула Крым его законному владельцу Украине? Я думаю, что вот этот ответ на этот вопрос сейчас является самым главным для всего международного сообщества, поскольку Россия постоянный член Совета Безопасности ООН и нарушившая международное право обязана возвратиться в рамки международного права. Но сегодняшние правовые инструменты не в состоянии заставить Россию это сделать, и, соответственно, все партнеры ищут механизмы экономического давления, и как нам сейчас всем представляется, этот процесс набирает новые обороты, и Россия теперь уже после санкций, объявленных Соединенными Штатами, после длительных санкций, которые предприняты со стороны стран Европейского Союза, Россия все больше и больше оказывается в
тяжелом экономическом состоянии, и она уже подает первые сигналы просьбы о том, чтобы сесть за стол переговоров. Но, разумеется, Россия пока исключает для себя какие-либо возможности говорить о возвращении Крыма. Россия теперь готова говорить о Восточной Украине. Наша задача и задача наших партнеров вместе связать вопросы, связанные с восстановлением территориальной целостности Украины. И над этим мы сейчас работаем. Спасибо. Рифат Чубаров, председатель Меджлиса крымско-татарского народа, был на прямой телефонной связи со студией радио Крым Реалии. Напомню, что сегодня вот в этой части нашей программы радио Крым Реалии мы говорим о международных возможностях Украины повлиять на ситуацию с оккупированным Крымом, на возвращение оккупированного Крыма, контроля над украинским полуостровом. Далее говорим об этом с Владимиром Огрызко, экс-министром иностранных дел Украины. Владимир, здравствуйте. Витаю вас, доброго дня. С праздником. Владимир Станиславович, на ваш взгляд, вот вообще, где сегодня решается судьба Крыма? Вот можно сказать, что есть какие-то кабінети, в которых действительно решается судьба Крима, или нет? Ви знаєте, вона насправді вирішується у нас в Україні. І чим швидше ми перетворимося на потужну державу, тим швидше Крим повернеться. Я в цьому не маю жодного сумніву. І, власне, на це сьогодні налаштовані, я думаю, і не лише в Україні, тому що те, що зробила Росія, анексувавши Крим і почавши війну на Донбасі, це загрожує не лише нам, це загрожує всьому світу, цивілізованому світу. Тому ви питали про кабінети. В багатьох кабінетах думають над цією проблемою, але мені здається, що до тих пір, поки Україна не реалізує себе як потужну, найбільшу, власне, в Європі за територією країну, з колосальним потенціалом, насамперед людським, до тих пір вирішувати можуть за нас. Угу. Хорошо, а вот если говорить все-таки о воздействии, я не буду сейчас вас спрашивать по поводу экономического воздействия санкций, но по поводу политического воздействия санкций. Вот есть у вас такое ощущение, что Россия уже готова инициировать переговоры, допустим, с Соединенными Штатами Америки, с Европейским Союзом по поводу отмены этих санкций? Вот, или нет? Или Россия будет держаться до последнего и делать вид, что санкции только на благо? Ви знаєте, я не хочу бути великим песимістом, але от якщо говорити про ситуацію станом на сьогодні, ще ні. Можливо, вона зміниться за найближчих 6-7 місяців, і коли російські олігархи, які вкрали мільярди і сховали їх в США чи в Європі, зрозуміють, що з цим треба буде попрощатися, а справа до цього йде. От тоді тиск буде на Росію не лише зовнішній, але й внутрішній, що є дуже важливим. От тоді, мені здається, комбінація тиску ззовні і зсередини змусить Путіна почати процес, як я його називаю, відповзання з України. До цього лише політичним тиском, боюсь, ми нічого не зробимо. Понятно. Владимир, еще такой вопрос. А вот для Украины насколько важно, чтобы эти санкции сохранялись? Це безумовно важливо і не лише для України. Це важливо, власне, для самоусвідомлення і Європи, і США, що це цивілізований світ. Інакше ми перетворимося справді в гібридну суміш невідомо чого. І в цьому плані, чесно кажучи, я дуже сумую від того, що в Європі досі знаходяться політики, які претендують на місця в парламентах і таке інше, які вважають, що, скажімо, Крим можна забути. От в черговий раз лідер вільних демократів в Німеччині заявив, на мою думку, абсолютну нісенітницю відносно того, що давайте забувати про Крим і таке інше. Тому все-таки для цивілізованого світу поняття принципів, воно повинно залишатися. А раз так, за порушення цих принципів треба платити. І Росія зараз платить.
І чим далі, тим ця плата ставатиме вищою і болючішою для Росії. От тоді вона и посунется назад. Может ли Украина на сегодняшний день инициировать усиление этих санкций? Или, во всяком случае, гарантировать то, что работать в том направлении, чтобы эти санкции не были отменены? Или санкции, по вашему мнению, уже не будут отменены до того момента, пока Россия не уйдет из Донбасса и из Крыма? Ви знаєте, останні події і остання фактично автоматична процедура продовження санкцій з боку Європейського Союзу, і плюс до цього, дуже чутливі, скажімо так, дипломатично, санкції з боку США, вони не залишають підстав для того, щоб думати, що вони можуть у якийсь спосіб зараз, щонайменше найближчим часом, бути змінені в бік їх, так би мовити, мінімізації і таке інше. Тому я переконаний, що ми повинні наполягати на цьому, ми повинні, безумовно, щоразу демонструвати світу, що насправді відбувається, але світ так само за ці роки теж помінявся. Тому, мені здається, у Росії зараз залишаються два варіанти. Або стояти, як ви сказали, насмерть і прирікати свою державу на занепад і розпад, або поступово повертатися до статус-кво. Звичайно, Путіну буде важко, не втративши обличчя, це зробити. Але враховуючи, що сьогоднішній російський народ зазомбований до такої міри, що він переключається з плюс на мінус протягом 2-3 тижнів, то і це, можливо, Путіну вдасться, сказавши, що відхід з України – це перемога, що повернення Криму – це насправді правильно, і зазомбований народ в це повірить. Так що варіантів кілька, але я думаю, що все-таки здоровий глузд і, відчуття самозбереження нарешті стануть для нього серйозними аргументами для того, щоб повернутися до статус-кво 2014 года. Ну, посмотрим, как это будет в действительности. А на связи с радио Крым Реалии был Владимир Огрызко, экс-министр иностранных дел Украины. Мы продолжаем нашу программу. У нас есть телефонный звонок из Крыма. Здравствуйте. Здравствуйте. Да. Говорите, пожалуйста. Это вас беспокоит Джанкойский район. Сегодня Джанкой активен, да. С праздником вас. Спасибо, слава вас Украине. тоже. Героям слава. Алло. Да, героям слава. Слушаю вас. Да, меня Валерий зовут, Джанкойский район, это самое. Да, я хотел что сказать, что сильно большое дело делает, конечно, телевизор. Те, которые вот эти вот вам звонят, Россия хорошо, автобус это самое, это все люмпены, понимаете. Вот 3 дня назад один вообще мне тут выдал, а ты слышал по телевизору, Украина уже от Крыма отказалась. Я говорю, ты какой телевизор смотришь? Ну, я столько Россию смотрю. Начинаем объяснять, где смотреть. Ой, это ты мне мозги задолбаешь, не надо. И много здесь Джанкоя нормальные люди. Те, особенно, которые с высшим образованием, они все понимают. Вот, насколько я был знаком, врачи, это самое, все нормально. Они все знают, все понимают. Я что хотел еще, неделю назад я вам звонить попытался насчет эфира. Т2 и прямо это... Да. Тестовые трансляции нету пока еще ничего, я не вижу. В Джанкойском районе этого нету пока. А через несколько минут мы надеемся... в Днепровке здесь вышка большая. Ага. Мы через несколько минут попробуем связаться с Сергеем Костинским, это член Национального совета по телевидению и радиовещанию, и узнаем как раз ответ на этот вопрос. В чем проблема, почему сейчас не видят эти каналы Т2, которые запустили на Чонгыре. Валерий, вам спасибо огромное, что нашли время дозвониться. Слушайте нас, смотрите нас. Мы продолжаем нашу программу. У нас Геннадий Афанасьев на прямом эфире, бывший политический заключенный, крымчанин. Геннадий, добрый день. Добрый день. Геннадий, ну вот на территории Крыма, да, оккупированного Крыма, ну и на территории России тоже продолжают удерживаться сейчас в заключении украинские граждане. Есть ли сейчас переговоры, ведутся ли сейчас переговоры, по вашим данным, с Россией, чтобы освободить этих українських граждан? Звісно, йдуть активні перемовини саме в мінському форматі. Терористи постійно вимагають віддати їм людям, які не підпадають під мінські угоди, тобто людей, які були засуджені за кримінальні злочини на території України, які не були в зоні АТО.
І саме пропозиція української сторони була, якщо вони хочуть забрати цих людей, щоб ми їх віддали, ми погоджуємося їх віддати. Якщо вони звільняться всіх політв'язнів, включно всіх кримських татар та наших українців, які утримуються на території окупованого Криму. Звісно, перемовини в цьому плані йдуться, терористи не погоджуються і звісно, терористами керує саме російська сторона. При цьому йде активно. Да, слушаем вас. Геннадий, почему-то пропала связь. Слышите нас, Геннадий? Так. При цьому йде активна робота Кримської прокуратури в Україні, яка активно збирає, допитує свідків та потерпілих, і мене в тому числі йде збір тих людей, які роблять правопорушення проти людей в окупованому Криму, і починають провадження кримінальні проти правопорушників, і всі ці матеріали ближчим часом будуть передаватися до міжнародної спільноти, щоб робити ще більший тиск проти людей, проти тих, хто ці кримінальні злочини робить на території Криму, щоб вони були покарані, і тим самим ми хочемо спричинити ще більший тиск в перемовному процесі і змушувати віддавати людей. Звісно, великий розголос за останній час зробив Руслан Зітулаєв, щодо його підтримки висловилося багато діячів. На жаль, росіяни продовжують робити тиск на українську сторону в тому сенсі, що всіх громадян, які були затримані, майже всіх громадян, які були затримані в окупованому Криму, називають громадянами Російської Федерації. До більшості з них не пускають консулів, через що йде ноти протесту. Всі ці скарги, всі ці правопорушення, вони будуть долучені до процесу, який вже йде в Гаазькому суді. Ми знаємо, що Росія порушує ці вимоги, продовжується дискримінація щодо корінного населення Криму і не виконуються ці угоди. Все це буде сприяти ще більшим тиском. Звісно, ми можемо казати про перемовини тільки на тому рівні, якому доступні, коли російська сторона йде на зустріч. В іншому сенсі ми можемо чинити опір, тобто робити якісь кроки за звільнення наших хлопців лише шляхом тиску та санкций. Геннадий, а скажите, вот на ваш взгляд, вот Россия готова уже к тому, чтобы допустить наблюдателей, например, на территорию Крыма, чтобы на территории Крыма находилось постоянно представителя международных наблюдателей, будь то там ОБСЕ, или, может быть, ООН, или каких-либо других, может быть, специально созданных структур для этой ситуации. Вот такая схема для полуострова, для украинского полуострова Крым, который уже четвертый год уже удерживается Российской Федерацией. Вот такая схема обсуждается или нет? Насправді, звісно, про це кожного разу постає розмова, але треба розуміти, що ми цю стелю колупаємо поки про тимчасово окуповану територію на сході нашої країни. Ми лише спромоглися поступово, щоб туди допускали місії ОБСЄ, Червоного Хреста, і то це дуже проблема. Я думаю, що до Криму ми зможемо зробити зворушення в напрямку Криму, коли ми закінчимо ситуацію з цією проблемою, вирішимо саме на сході України. На жаль, про допуск на тимчасову територію окупованого Автономної Республіки Крим поки що немає ніяких таких великих зворушень. Тобто потрібно буде ще багато часу, як на мій погляд. Понятно. Спасибо. Геннадий Афанасьев, бывший политзаключенный, крымчанин, был на телефонной связи со студией радио «Крым Реалии». Ну и у нас остается чуть больше минуты. Напомню, что 24 августа 1991 года состоялось чрезвычайное внеочередное заседание Верховной Рады Украинской Советской Социалистической Республики. И тогда была принята Декларация независимости Украины. В том же году, в 1991 году, 54% крымчан и 58% севастопольцев, да, то есть севастопольцы даже больше поддержали это решение, высказали за независимость Украины. Через 23 года Россия, которая признала независимость Украины и признала, самое интересное, границы Украины, подписала даже большой договор о дружбе и сотрудничестве с Украиной,
оккупирует, а потом затем еще даже аннексирует, то есть присоединяет к себе территорию украинского полуострова Крым. И это уже 4-й день независимости, который встречают крымчане в условиях оккупации. Дорогие мои, значит, держитесь. Самая большая темнота всегда бывает перед рассветом. З Днем Незалежності, Україна. На все добре.